Давайте начнем. Әсәй, нимә булды ул? Ошо компьютерында уйнап һаташып бөттөң инде, Айрат. Иншаңды яҙҙыңмы әле? Инша? Эйе. Хәҙер яҙам, әсәй, хәҙер! Башҡортостан. Башҡортостан ул минең республикам. Минең тыуған илем. Башҡортостан өсөн күп батырҙар йәндәрен аямаған. Ого! Батырҙар! Исеме Айрат. Батыр булырға оҡшамаған был. Тылсымлы ҡомартҡыны уға ҡалдырһаҡ, Рух иле яугирҙары хупламаҫ. Беҙгә ышаныс бөтөр тип уйлайым. Батырҙар! Беҙ Рух иле илселәре. Ҡош юлы яугирҙары. Яңылышырға хаҡыбыҙ юҡ. Батырҙар! Әгәр ҙә Айрат ышанысты аҡламаһа, ғәйепте үҙ өҫтөмә алырмын. Уйлама ла, ғәфү итмәйәсәктәр һине. Үҙеңде әрәм итмә, яугир ҡыҙ. Ә мин уға ышанам. Беренсенән, батырлар көслө. тейеш. Аңланым. Әсәй, мин хәҙер ҡайтам. Егеттәр байтаҡ. хатта. Ысҡындырған һинән ярлыҡау көтмә. Ҡара әле, бөгөн төндә йондоҙ атылғандай булды. Рух иленән ергә илселәр килдеме әллә? Белмәйем, хужа, белмәйем, белмәйем, белешермен, белешермен, хужа. Тауышың ҡалтырап сыға, ҡара уны. Белешермен, хужа, белешермен. Ҡурҡаҡ мин, ҡурҡаҡ! Нишләп улайһа Рух иленең яугирҙары мине һайланы? Улар яңылышҡандыр. Эйе, был тылсымлы ҡомартҡы икенсе малайға булырға тейеш ине. Ә минең арҡала батыр булырҙай һәйбәт малай Рух иленән фатиха алмаясаҡ. Туҡта әле, туҡта. Ә нишләп? Расул менән Кәрим, ай, Рәсүл менән Кәрим минең ер алыуыма ҡаршы. Тимәк, улар Рух иле, Рух иленә нисек барырға һуң? Ҡош юлында Рух иле, данлы әруахтар иле. Рух иленең нурын тояр рухлы йөрәкле кеше. Кем һин? Мин был, Айрат. Айрат? Һин 21-нсе быуат егете, шулай? Эйе, мине Рух иленең яугирҙары һайланы. Ҡулыңда тылсымлы ҡомартҡы. Тимәк, һиңә батыр булырға фатиха биргәндәр. Мин көсһөҙ, Салауат. Мин ихтыярһыҙ. Шуға ла тылсымлы ҡомартҡы миңә еткәндер инде. Батырлыҡ көс кенә түгел. Батырлыҡтың бер тағаны ғәйрәт. Ғәйрәт ул ихтыяр көсө менән теләк көсөнөң ҡушылыуы. Ғәйрәт ул рух көсө балҡышы. Ғәйрәт ул һинең маҡсатыңа ярһыу ынтылышың. Ғәйрәт? Күк ташың яҡтыра башланы. Һиңә китергә ваҡыт. Айрат, белеп ҡуй. Хәтер иле, рух илендә йәшәүселәр хәтер нурынан бар булған. Халыҡ хәтере, тарих хәтере нурҙары һүнһә, рух иленә һүнәсәк. Беҙҙең донъялар уйҙара ныҡ бәйле. Салауат, тағын бер генә һорауға яуап бирсе. Нишләп мине батыр итеп һайланылар? Мин бит һинең кеүек түгел. Кемдә тыуыр йылында, барыр юлыңда һайламай Айрат. Thank you. Ғәйрәтле булырға тейешмен. Рассел, Рассел, я, я, я! Рассел, Рассел, я, я, я! Кэрри, Кэрри! Рассел тебе! Я! Рассел, Рассел, я, я, я! Эй! Эй! Кемдә? Эй, эй, кемдә? Кемдә? Ҡурҡаҡлыҡ өсөн һинән процент. Ой, так, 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 так. Мин һинән ҡурҡмайым. Мин һинән ерәнәм. Нимә? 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 Кәрим, Рассел, һеҙҙең исемегеҙ Кәрим һәм Рәсүл. Нимә? My name is Russell. Понял? Рәсүл, Russell. Рәсүл, Russell, Russell тине. Рәсүл тине. Russell тине. Рәсүл тине. Russell, Рәсүл Russell тине. тине. Рәсүл! Нимә? Кемде? Кемде? Тотмам беләме? Әй, юҡ, юҡ. Тотам беләме? Тотмам. Үтә, үтә. Ысын батыр күккә бағыр, яугир юлы гел яҡты. Серен асыр батырлыҡтың тылсымлы был ҡомартҡы. Беренсе башҡорт хөкүмәте башлығы, яугир һәм ғалим Зәки Вәлиди. Мин был, Айрат. Айрат, матур исем. Башҡорт халҡында йыһан исемдәренә бәйле исемдәр күп. Күрәһең, боронғолар йыһан менән рух иле менән бәйләнеште ныҡ тойған. Айрат, һин тылсымлы ҡомартҡы йәһе. Эйе, һине күреүемә мин бик шатмын, Айрат. Һинең ни өсөн килеүеңде лә беләм. Нисек? Тылсымлы ҡомартҡы эйәләре барыһы ла миңә булып китә. Ә беләһеңме ни өсөн? Ни өсөн? Сөнки батыр булырға тейеш йәш егеттәр йыш ҡына аҡылды инҡар итә. Ә шунан инде тылсымлы ҡомартҡы уларҙы миңә алып килә. Ә бит ул батырлыҡтың бер тағаны аҡыл. Аҡыл. Күп уҡы, Айрат улым, аҡыл тупла. Йөрәгең ғәйрәтле булһын, башың аҡыл менән эш итһен. Аҡыл ул ҡыҙыулыҡты ла, сәбәләнеүҙе лә ауырлыҡтарҙы. Тимәк, батырлыҡтың икенсе тағаны аҡыл. Эйе, күк таш яҡтыра. Тимәк, һиңә китергә ваҡыт. Айрат, һиңә бер аманатым бар. Бәлки һин ғалим булырһың, ә? Ғалим? Уйлап ҡарармын. Тик шул тиклем күп белергә кәрәк. Кәрәк, һәр өлкәлә лә күп белергә кәрәк. Ярай, Айрат, алға. Боронғо төрөктәр әйтмешләй, белем тупла, алға атла, тәңрем юлыңды асыр. Ғәҙелша ҡартылатай! Нисек кенә хәбәрһеҙ юғалдың һин? Нишләп бер генә миҙалың да юҡ һинең? Ҡош юлында рух иле, данлы әруахтар иле. Рух иленең нурын тоя рухлы йөрәкле кеше. Рух иленә килдеңме, батыр булырға тейешле егет? Так точно, иптәш Шаймуратов генерал! Мине таныйһың икән. Танымай ни? Һеҙҙе бөтәһе лә таный, бөтәһе лә ярата. Ғәҙеллек һәр ваҡытта еңә шул. Кемгә тип килдең һин? Ғәҙелша ҡартылатайыма, рядовой Ғәҙелша Йәғәфәровҡа. Рядовой Ғәҙелша, үҙең оҡшап тораһың уға. Ҡартылатайым бындамы? Рух илендәме? Бында булмай. Ул һуғыш яланында бер генә көн һуғышты. Әммә арыҫландай һуғышты. Эй, шаян кеше ул Ғәҙелша. Йыр, таҡмаҡ сығара. Бына бер таҡмағы. Йән һигәнем, йәнбикәм, ҡайтырмын һиңә иркәм. Ел булып ишек ҡағырмын, ҡайта алмаһам иҫән. Йәнбикә, Йәнбикә, минең ҡарт өләсәйем бит. Ҡуй, минең күк ташы яҡтыра. Миңә китергә ваҡыт. Ҡартылатайымды күрә алманым инде. Ҡартылатайымды берәй ваҡыт күрерһең, Айрат. Һиңә яугир һүҙе бирәм. Яугир һүҙе өс тапҡыр рух илендә булды. Батырлыҡтың өсөнсө тағанын белә алманым инде. Өс тапҡыр рух илендә булдым. Тылсымлы ҡомартҡының серен сисмәнем. Беләм, тик нисек кенә булмаһын, һеҙ мине буйһондора алмаясаҡһығыҙ. Һин текәһләшмә минең менән, маңҡа балам. Мин маңҡа малай түгел, мин батыр. Батырлыҡтың серен сисмәгән батыр. Айрат улым, был мин, һинең ҡарт олатайың Ғәҙелша. Ғәҙелша ҡарт олатай! Нисек кенә хәбәрһеҙ юғалдың һин? Нишләп бер генә миҙалың да юҡ һинең? Һинең турала насар кешеләр бит һатлыҡ йән, ҡурҡаҡ тип тә бөттөләр. Яман телле кеше һөйләр инде ул. Айрат улым, шәжәрәмдең дауамы бит һин. Һине рух иленә батыр тип уйлағандар. Бына миңә ҙур миҙал. 18 йыл ғына йәшәһәм дә, тимәк, бушҡа йәшәмәгәнмен. Айрат улым, батырлыҡтың өсөнсө тағаны ул намыҫ. Ғәйрәтле булып та, аҡыллы булып та, намыҫың юҡ икән, тимәк, һин шайтанға хеҙмәт итәһең. Улым, беҙгә китергә ваҡыт. Мин үҙем күренмәһәм дә, рухым гел һинең яныңда булыр. Салауат Юлаевтың да, Зәки Вәлидинең дә, Шәймуратов генералдың да, тағы ла мең-мең батыр яугирҙәрҙең рухтары беҙҙең менән. Тик ғәмһеҙлек, шикле уйҙар, ваҡ маҡсаттар